Öncelikle merhaba arkadaşlar. Gece saat 4.30 bayağı bir mesai yaptık bu gece. Bir MLS'e harmanladım. Hatta YouTube'dan da bir post atmıştım. Hangi seviyelerde kadrolar istersiniz diye. Onlara binaen 10 dolar altı bir kadro tavsiyem olacak. 10-20 dolar arası, 20-30 dolar arası, 30-50 dolar arası ve 50 dolar üzeri bir kadro tavsiyem olacak. Totalde 5 adet kadro tavsiyemiz mevcut ama ondan önce bir önceki videoda bahsettiğim Hastrik mevzusuna, yani sıcak seriler mevzusuna çoğu kişinin tam olarak anlamadığını fark ettim. Ve öncesinde o konuya biraz değinmek istiyorum. Evet, gelelim buraya. Açıkçası şöyle ana sayfaya geldiğinizde buradan gördüğünüz gibi bir alev işareti var. Ona tıklayarak Hastrik sekmesine ulaşabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi eğer turnuvaya katıldıysanız hangi kadrolarınızın uygun şartlarda olduğunu ve kaç puanda olduğunu ve hedefe ulaşıp ulaşmadığını gösteriyor. Burada ben limit'te bir seri yapmışım ama bu taraf biraz daha karmaşık olan hali. Şöyle hızlı bir şekilde bir sonraki haftaya gelip Hasrik'e gireceğiniz turnuvayı seçersiniz. Örnek olarak şu an sadece MLS'de mevcut zaten. MLS'in bu sekmesinden gördüğünüz gibi tıklayarak hangi hedefte olduğunuzu ve hangi hedefe gitmeniz gerektiğinizi daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Bu her zaman gözükür. Ana sayfada olan kısım, eğer turnuvaya katıldıysanız hangi seriye gitmeniz gerektiği her zaman gözükmüyor. Bunu belirteyim. Limited taraftan da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi Limited tarafta ilk seriyi yapmışım. İkinci seri için bu hafta oynayacakmışım. Bana bunu gösteriyor. Eğer ilk seride olsaydım burada gözükürdüm. Şu an için buradayım. Ee, Asıl konuya gelirsek, Hastreak'in olayı ne diyorsanız, aslında bir önceki videoda net olarak anlattım bu konuyu ama neden insanların anlamadığını anlamadım açıkçası. Bir tane eleman var. Yani ben anlamadım diyor. Onu izleyin. Neyse. e, Şu şekilde bir sistem var. 350 puan yaparsanız ilk hafta 3 doları kazanıyorsunuz. Tabii ki o videodaki referansları ele alın. Bu MLS için geçerli olan durum. Avrupa sezonunda ödüller bir tık daha iyi. Onu belirteyim. 350 puanı yaptınız bu hafta. 3 dolarınızı aldınız. Sonraki hafta hedefiniz artık 370 puan ve 10 dolar için oynuyorsunuz. Eğer ki ikinci hafta 370 puan yaparsanız 10 dolar alırsınız ve üçüncü hedef için sonraki haftaya ulaşırsınız. Eğer ki üçüncü hafta 390 puanı yapamazsanız en başa geri dönersiniz ve 350 puan almaya çalışırsınız. O hafta hiçbir ödül alamazsınız ve sıfırlanırsınız ve en başa dönersiniz. Sistem bu şekilde. Yani her hafta sonraki hedefi tamamlamanız gerekiyor. Açıkçası çok kolay değil. İlk 2-3 hedef belki her hafta, yani kolaylıkla yapılabilir diyebilirim. Ama sonraki hedefler oldukça zor, bunu belirteyim. Yani Hasrik'in olayı bu açıkçası. Geçelim MLS'te tavsiye tarafına. Şöyle göstereyim. Video başında söyledim galiba. 10 dolar altı, 10-20 dolar, 20-30 dolar, 30-50 dolar ve 50 dolar plus şeklinde 5 tane tavsiyem olacak. Ne diyecektim ben ya? Neyse, kadroya geçelim. Bu arada oldukça alternatifli bir şekilde tavsiyede bulunmaya çalıştım. Ben yine kendi tavsiyelerimi bu beşli içerisinden seçtiklerimi göstereceğim sizlere. Ama burada eğer benim seçtiklerime net olarak güvenmediyseniz alternatifler de burada var. Bu kısmı yine video altında paylaşacağım. Bu şu anki güncel fiyatları. Bu fiyatlar değişebilir. Bilginiz olsun. Tabii ki performansa göre her halükarda değişecek. Video altına fiyatları da yazarım ama tarihi not düşerim ve fiyatların değişeceğini belirtirim. Evet, 10 dolar tavsiye kısmına geldiğimiz esnada ben Brad Guzan'ı tercih etmişim. Barraza ve Bond'da mevcut. Barraza DC'nin Bond'da Houston'ın kalecisi. Ama ben Guzan dedeyi tercih ettim. Guzan dedem genelde 50 civarında takılan, arada sürpriz yapabilen oyunun en ucuz kalecisi kendisi ve bence 3 dolar için ve 10 dolar altı
tarafı için gayet iyi puanlara sahip. Ayrıca yeri garanti ve kesik yemiyor. Bu da bizim için çok önemli. Gördüğünüz gibi çok uzun süredir sadece bir maç, iki maç kaçırmış. Belki de orada kart cezalısıydı, bilmiyorum. Gerçi iki maç kart cezalısı olamaz. Her neyse. Ucuz tarafta ilk tercihimiz Burak Guzan oldu. Defans tarafına gelelim. Burada gördüğünüz gibi Herrera, Yoshida ve Petretta tercihlerim var. Ben bu arada Petretta'yı tercih ettim ama net olarak Petretta tarafında değilim. Yoshida ya da Herrera'yı da seçebilirsiniz. Kasımpaşa'dan MLS'e transfer olan arkadaşımız kendisi ve MLS macerası bu seviyede. Fiyatını göz önünde bulundurursak bence hiç fena bir kart değil. Evet. Gelelim orta saha kısmına. Orta saha kısmı açıkçası biraz daha tatlı. Bassi'ye gelelim. Bence buradaki net bir tercih Bassi ve gerçekten potansiyeline göre çok ucuz bir kart. Tabii son zamanlarda gördüğünüz gibi çok iyi puanlara sahip değil ama geçmişine biraz gidersek gerçekten ligin hero'su olabilecek kıvamda bir karttı geçmişte. Gördüğünüz gibi oldukça iyi puanları var. Tabii hero diyemeyiz bu puanları yine de. Yani iyi kartıydı diyebilirim ligin. Son zamanlarda biraz formdan düştü. Ama ve lakin $1,5 için bence muazzam bir kart. Buradan yine Gonçalves, Lot ya da Arthur'u tercih edebilirsiniz. Gonçalves lige yeni transfer oldu. Kopenhag'dan gelmişti yanlış hatırlamıyorsam ve yavaş yavaş adapte olmaya başlıyor. Son haftalarda skorları da var. Onu da tercih edebilirsiniz. Ayrıca Lot da yine Bassi gibi geçen sezonlarda iyi puanlar yapan isimlerden bir tanesi. Forvet tarafına geçelim. Ben Owusu'yu tercih ettim burada. Muriel, Longwayne, Martinez, Owusu ve Uluwaseyi arasında Owusu'yu tercih etmişim. Owusu izlediğim maçların çoğunda çok beğendiğim bir forvet. Ama tabii Sorare'ye çok fazla aktaramıyor. Bunu gol yapmadığı durumlarda all-round kasamayan bir forvet. Yani bu bütçe civarında maalesef çok daha iyi bir forvet bulamadım. Bu tercihler arasında en iyisi bence Owusu gibi gözüküyor. Martinez de yine skorer bir oyuncu. San Jose Quartes tarafında. O da tercih edilebilir. Tabii burada dediğim gibi benim tercihlerimi beğenmiyorsanız değişiklik yapabilirsiniz. Ekstra tarafı için de Arthur'u tercih ettim. Arthur'da skordan ziyade Bassi'ye nazaran daha çok all-round'la iyi puanlar yapabilen, yine o da geçmişte fena puanları olmayan bir isim. Gördüğünüz gibi yine benzer bir fiyatta onu da alabilirsiniz. Yani bence $10 altı için gayet iyi bir kadro olur. Kaptan tercihinde Basti'den veya Arthur'dan yana kullanırdım bu kadro için deyip hemen ikinci kadromuza geçelim. Şöyle scroll'umuzu aşağı çektik. Evet, burada Loris, Cabral ve Coronel demişim. Loris'in bir sakatlık riski var. O yüzden fiyatı biraz düşüşte. Ama burada bu riski almayacağız. Ben Coronel'i tercih ettim. Gördüğünüz gibi gayet iyi puanlara sahip $7 bandı için bence. Burada çok fazla konuşmama gerek yok. Cabral veya Loris de tercih edilebilir ama bence Coronel burada bu fiyat aralığında bence en iyi kartlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Evet. Defans tarafına geçelim. Escobar. Ya gerçekten şu puanlara bakmanızı istiyorum. Muazzam bir kart. Ama şöyle bir falsosu var. Zaten bir falsosu olmasa bu fiyatlarda olmazdı. Ligin en iyi defans kartlarından bir tanesi bana göre ki bana göre değil, gerçekten en iyi defans kartlarından bir tanesi. Rotasyon riski var. Burada Andrade adında bir genç oyuncuları var ve Dorsey var. Escobar'la birlikte üçü son zamanlarda biraz rotasyona girmiş durumda. Son 3 maçta Escobar kendini biraz kurtardı. Oynamaya devam etti ama bunun sebebi Dorsey'in sakat ya da cezalı olmasıydı sanırım. Galiba sakattı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Dorsey geri döndü ama son maçta skor yaptı ve bence yerini koruyacaktır. Açıkçası biraz riskli bir tercih ama gerçekten $2 çok iyi puan vaat ettiği için Escobar'ı tercih ettim. Tabii burada daha safe tercih olarak Glat ya da Honexit tercih edebilirsiniz. Size kalmış bir durum. Ama ben bu riski alırdım. Orta saha tarafına geldiğinizde ben Forsberg'i tercih ettim. Burada Gazdan, Morales, Pereira, Witt gibi muazzam isimler var. Bence diğerleri de gerçekten Forsberg kadar iyi isimler. Orta sahada net bir tercih diyemem benim için bu orta saha hattında Forsberg.
Ama hem fiyatını göz önünde bulundurduğumda diğerlerine nazaran biraz daha düşük fiyat var. Ee, Hem de potansiyelini düşündüğümde gördüğünüz gibi fullleme ibaresi gösteriyor. Yani birden fazla skor yaptığında fulllemeye yaklaşıyor ya da fullliyor. Bu tarz oyuncuları seviyorum açıkçası. Ondan dolayı Forsberg tercihinde bulundum ama dediğim gibi Gazza, Morales, Pereira veya White kullanabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Tek tek kontrol etmenizi rica edebilirim burada. Forvet tarafında açıkçası ilk tercihim Zaha'ydı. Onu öncelikle onu belirteyim. Zaha bence Galatasaray'dan transfer olduktan sonra muazzam oynuyor. Yani muazzam oynuyor demeyeyim de ligi kırabilecek yeteneklere sahip ve kırdığında da gördüğünüz gibi çok iyi puanlar yapabiliyor. Skor üzerine daha çok e, ilerlememiz gerekiyor Zaha tarafında. All round'u biraz daha kısıtlı ama hiç yok da diyemem. Gördüğünüz gibi 13.8 all round'la oynamış. Bence hiç fena değil Zaha için. Yani bu skaladaki en iyi tercih kesinlikle Zaha'dır diye düşünüyorum. Ek olarak da burada Choupo-Moting tercih etmişim ama bunu tercih etme sebebim tamamen Forsberg seçmem. Çünkü tandemleyelim. Zaten İkisi genelde birbirine skor yapıyor. Asist gol ikilisi oluyor ikisinden gelen. Ulan konuşmayı unuttum. Açıkçası Moting'i tercih etme sebebim Forsberg. Yine burada White olur, Peter Musa olur tercihinde bulunabilirsiniz. Benim tercihim bu yönde oldu. Geçelim 3. kadroya. Videoda kaç dakika oldu? 12 dakika olmuş. Hızlandıralım biraz mevzuyu. Evet, 20-30'lar tarafına geldiğimizde scroll'umuzu hemen biraz aşağı çekelim. Kaleci tarafında Daniel Stiver veya Burki tercih edebiliriz. Bu arada Daniel'i tercih etme sebebim Rodriguez'i tercih etmemden kaynaklı. Çünkü bir defans tek yapmak istedim. Rodriguez'i tercih etmek istemiyorsanız Garces ya da Glasnes alacaksanız burada Stiver ya da Burki alabilirsiniz. Burada bir defans tek yapıp bir clean sheet durumunda olabildiğince puanımı yüksek tutmak istemiştim. Bu ikiliyi tercih ederken Daniel yani 7 dolar skalasına alınabilecek bir kaleci bence. Absürt iyi mi? Değil. Kötü mü? Değil. Yani işler bir kaleci bence. Onu alma sebebimiz de burada Rodriguez bence ligin en iyi defans kartlarından bir tanesi ve fiyatını göz önünde bulundurursak muazzam yani. Gördüğünüz gibi. Tabii son zamanlarda bazı oynamama durumları oldu, yedeğe düştüğü durumlar oldu, bir takım içi problemleri oldu açıkçası. Ama onu toparlamış ve geri dönmüş gibi duruyor. Umarım tekrar rotasyona düşmez ve bu formda devam eder. Daha iyi puanlarını bekliyorum açıkçası. Burada Garces de bence gerçekten iyi bir tercih. Glasnes de yine iyi bir tercih bence. İkisi de tercih edilebilir. Neden bunları tercih ettiniz demem. Kontrol etmenizi tavsiye ederim. Orta sahaya gelecek olursak Navarro, Bucha, Atuesta, Hartel, Gutierrez gibi isimler var. Burada benim tercih ettiğim ilk isim Navarro. Bence burada Mihailovic ile birlikte takımın en iyi iki ismi diyebilirim Navarro için. Geçmişte de bu şekilde puanları mevcut. Daha çok skor bazlı ilerleyen bir oyuncu. Yani 3 dolar için bence hiç fena bir kart değil. Forvet tarafına geldiğimizde de Paintsil Wolf, Orellano, Arango ve Joveljic tercihlerinde bulundum 20-30 dolar skalası için. Burada biraz Wolf'un son zamanlardaki formundan dolayı tercih ettim ama burada eğer Orellano, Arango, Joveljic veya Paintsil tercih ederseniz gerçekten neden yaptınız demeyeceğim. Dediğim gibi son formundan dolayı biraz Wolf'e yanaştım. Son olarak da Hartel. O da geçmişte muazzam puanlara sahip gördüğünüz gibi. İngiltere 2. Lig'den gelmişti buraya. Hani iyi bir kart. İyi bir kart 5 dolar için. O yüzden burada bence bir kaptan yapacak olsaydım o isim Hartel olurdu. Belki maçına göre değişiklik yapılabilir tabii ama kağıt üstünde Hartel buranın kaptan adayı gibi gözüküyor. Evet, gelelim. Nereye gelelim? 30-50 dolar tarafına gelelim. Buradan ne yapmışız? Hızlı bir şekilde göz gezdirelim. Kaleci Willish, Galles ve Freeze tercihlerinde bulunmuşum. Gerçekten bence MLS'in en iyi 3 kartından biri kaleci tarafında bunlar. Fiyatını da göz önünde bulundurursak. Burada Gallase tercihinde bulunmuşum. Puanları görüyorsunuz zaten. Çok fazla konuşmama gerek yok. Ligin en iyi kalecilerinden bir tanesi kendisi.
Defans tarafında MLS'te çok fazla iyi defans açıkçası yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden burada olabildiğince en iyi tercihlerinden birine gitmeye çalıştım. Blackmon bunlardan bir tanesi. Çok içime siniyor mu derseniz, çok içime siniyor diyemem bu fiyat skalası için. Ama olabilecek en iyi kartlardan bir tanesi. Asıl can alıcı noktalara gelelim. Orta saha tarafında hemen göstereyim. Luna, ne yaptım ya? Luna, Acosta, Mihailovic, Biel, Espinoza, hepsi muazzam isimler gerçekten. Hepsi ligin çok iyi kartları diyebilirim. Burada şansım Espinoza'dan yana kullandım. Neden iki tane orta saha kullanmadın diyorsanız, Forvet'te bir o kadar muazzam bu tavsiye tarafında. Eğer diğer kadrolarda tercih edecekseniz bu isimleri, hem forvet hattındaki hem de orta saha hattındaki isimleri öneririm. Suarez, Lozano, Pek, Zinchenko ve Rossi de bu tavsiye tarafında vardı. Espinoza'yı göstereyim. Yani çok fazla konuşmama gerek yok kendisini. Yine ligin hero'larından, Hero 6 diyebileceğimiz kartlardan bir tanesi kendisi ve fullledi mi fulluyor abim. İyi bir tercih bence orta saha için. Lozano yine yeni bir transfer. Gördüğünüz gibi gayet iyi puanlara sahip. Ufak bir sakatlık süreci oldu. Onu atlattı ve artık yeniden kadroya as olarak dahil olacağını tahmin ediyorum. Burada Suarez tercih edebilir ama ben Suarez'i gerçekten iyi görmüyorum. Ya takımda Messi'nin olmasından kaynaklı goller, asistler yapabiliyor. Ya birçoğu gerçekten çok basit skorlar ama yapacak bir şey yok. Yani adam skor yapıyor ve iyi puan alıyor Suarez'de. O yüzden Suarez'i tercih edebilirsiniz ama ben daha çok beğendiğim ve izlerken keyif aldığım isimleri kadroda kullanmaya çalıştım. Lozano'da ligin açıklarından bir tanesi diyebilirim. Gerçekten çok iyi değerlendiriyor ligin buglarını. Pek de çok beğendiğim isim. Onu da izlerken bayağı keyif almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam sakatlıktan dönmüştü ve fena ilerlemiyor. Zinchenko yine benim hero'larımdan bir tanesi. İzlerken acayip keyif alıyorum ki kendisini burada ekstra kart olarak tercih ettim. Gördüğünüz gibi çok fazla konuşmaya gerek yok. Ayrıca Rossi de tercih ederseniz why not? Neden olmasın, olabilir. Yani burada kimi tercih ederseniz açıkçası hiçbir şey diyemem. Hepsine okeyiz. Orta saha ve forvet hattı için. Bence 30-50 dolar kadrosu en iyi kadro oldu diyebilirim. Tabi bir de fantezimiz var. Şöyle bir gelelim 50 dolar plus kadroya. Burada aynı kalecileri tercih ettim. Çünkü daha iyi bir kaleci bulamadım açıkçası yüksek fiyat skalası için. Bence en iyi kartlar bunlar MLS tarafında ve hiç de pahalı değiller açıkçası. Defans tarafına gelirsek burada da iç açısı bir kart bulamadım. Bu arada kalecilerde Freeze'i tercih ettim ama yine buradan kendiniz Gallase veya Willich tercih edebilirsiniz. Gallase diye bir tercih. Freeze'de ben Freeze'i beğendiğim için onu tercih ettim. Allround potansiyeli fena değil. Clean sheet de yapabiliyor. Defans tarafına gelirsek Palacios, Najar yazdım ama bence burada net bir, burada açıkçası bu 50 plus yazdım ama daha çok böyle fetişist bir kadro, çok iyi bir kadro kurmak istiyorsanız diye olabildiğince en iyi isimleri tercih ettim. Burada Wagner tercih ettim. Ligin açık ara en iyi defansı. Zaten burada tercih ettiğim bütün oyuncular en iyiler. O yüzden biraz tuzlu olacaktır. Orta sahaya geldiğimizde Rusnak, Roldan, Reus, Muhtar gibi isimler bu arada üstteki tarafa da atılabilir. Onu da belirteyim. Üstteki kadro içinde tercih edebilirsiniz. Biraz bütçeyi arttırmak istiyorsanız. Burada hem Gili hem de Evander'i aldım. İkisi de muazzam iki kart. Şu şekilde Evander'i göstereyim. Şu şekilde de Gili göstereyim. Ya zaten çok fazla konuşmaya gerek yok bu isimler üzerinde. Forvet tarafında da Messi'yi tercih etmiştim. Burada Suric, Ojeda, Bunga ve Messi de gerçekten ligin en iyi kartları. Yine Suric, Ojeda, Bunga isimleri üstteki kadro içinde tercih edilebilir isimler. Bunlar da aklınızda bulunsun. Yani MLS tarafında söylemem gerekenler bunlar. Eğer aklınıza takılan veya sormak istediğiniz farklı oyuncular varsa belirtebilirsiniz. Defans hattında bir belki Zimmerman ekleyebilirdim. O da sakatlıktan döndü. Milli takıma gitti. Tekrar gelecek. Milli takımda finalde kaybettiler. Belki o dahil edilebilirdi defans hattında bir yer ama daha döndüğünde net olarak başlayacak mı bilmiyorum. Çünkü e, Palacios gerçekten çok iyi performans verdi orada başladığından itibaren.
O yüzden Zimmerman geldiğinde direkt başlar mı bilmiyorum ama Zimmerman geldiğinde kadroda yerini alırsa Zimmerman da kadrolarda kendi yer bulacak bir isim. Efendim diyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi eğer aklınıza takılan bir soru varsa veya sormak istediğiniz farklı bir oyuncu varsa yine yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bütün oyuncuları aşağı yorum video bilgi kısmına ekleyeceğim aşağıya. Bu kadardı. Efendim videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala sonra like atmazsanız şuralardan bir link göreceksiniz. Oradan videoyu izleyip bana istediğiniz her yerden ulaşabilirsiniz. Bunun akabinde bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. O video açıkçası biraz daha e, çok daha mantıklı bir video diyebilirim. MLS tarafında bence kadro kurun. En azından hot streak'e alışmak açısından biraz keyif alın. Ama ve lakin ufak bir bütçe ile deneyin diye tavsiyede bulunabilirim. Ayrıca bir sonraki videom için de biraz bütçe ayırmanızı tavsiye ederim. Bir 50-100 dolar civarında bütçe ayırabilirseniz bir sonraki videoda çok daha mantıklı bir şeyden değineceğim. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Bay bay.